I nos ta kuminsá mesora ku nos sekshon di deporte. No ta tur ora bòksdónan ta duna nan pronóstiko riba pelea despues ku Hopkins a bisa ku Mayweather ta gana e pelea. E eks kampion mundial peso pisá Evander Holyfield ta mira Pacquiao ganador di e pelea kontra Mayweather Junior. Asina bo ta wak den tur ramo E pelea aki tin su influencia. E campeonato regular di volleyball A klas a termina y e cuatro equiponan cu ta bay semifinal femenino y e cuatronan masculino ta conoci despues di a hunga tres buelta. Nort ta derotá Juventud Tankilean 3 pa nada i La Fama ta dal Albo 3 pa nada tambe. E kuater ekiponan ku ta bai semifinal kabayeros ta La Fama, YMCA, Juventud Tankilende i Sentro di Bario Nort. Den kategoria di damas A klas Pova sin problema ta gana Sentro di Bario Nort 3 pa nada i YMCA ta derotá Nort Volley Master 3 pa nada. E kuater tim di damas ku a pasa pa semifinal ta Gazelles, YMCA, Pova i Nort Volley Master. Powa pa promer biaha den A-klas ta serio y kier bai ke titulo. Campeonato a bai bon, leu a leu tabata tin mas de cambio di wega ke kona ey cu a saca nos fe de drive pero nos a keda bai trot bai cu nele anto bra nos a clasifica como di tres lugar pa bai pa semifinal. Si, e ekiponan cu e clasifica bo sa cu bo tin topa topa nan den campeonato, bo tin cu haci extra trabou pa bo por logra yega na e titulo? Esaki ta nos prome biaha den A-klas. Prome biaha nos ta enfrentando YMCA ku Gazelles, kual ta nayi ku e título máksimo kaba di kampion. Nos prome biaha, pero nos ta sigur ku nos ta bai duna un bon betaya pa nos bai gana e título di kampion. So den kampionato ya e boso kita un wega final si komo komprende? Si, sigur, sigur. Nos a gana tur dos tim un biaha kaba, dus nos ta sigur ku na final nos lo dal, nos lo dal. Un tim yòn ariba, entusiasmo den e muchanan, kon e ta? Si, praktikamente mi ke sa nos e tim di mas yòn. E entusiasmo ta hopi halto. Ya, nos ta ègt willing pa bai ku, pasobra aña pasá nos ko'i invicto, anto e biaha aki nos ta bai pa gana trobe kampion. Momento ta bayendo bon, pero despues nos ta bai mane down, anto despues awo nos ta bin ariba bek. Ki a pasa ku bo sa haya mane un drop? Nos ta mane kuminsá diskutí ku otro ora kos ta bayendo malo, pero despues nos ta kuminsá reuní bek mane tim. Sí, boso a settle down si awor ki tur hende ta compra den otro, e pleitamente ke ta un banda? Awor tur kos ta bon. Sí, awor pa e playoff ku ta bai kumsa djaluna awor, bosnan tin trainingnan extra pa hiba prome ku e boso wega? Nos ta train riba djasabra tambe, djaluna, djaweps i djasabra. I boso tin trainingnan extra anto pa prome ku e playoff kumsa? Sí. Sí? I kon bo ta mira e kampionato, e playoff final aki, kon bo ta wak e? Porque bosnan, Pova, Gazelles ku ta stan mas fuerte den e playoff, kon bo ta wak e? Si, hopi bon. Nos ta un team bon, pero ban wak ki ta pasa. Asina bo ta wak. Hopi biaha den den e deporte di team asina, ora un ta kuminsá diskutí asina, bo ta deskonsentrá ful e team. Korekto. Tòg diskutí, focus pa e next point. Sigur ku si.